Słuchajcie, to co sam mam w ręce, to się nazywa torszera. Bardziej tak po pańsku żelazko do włosów. Lokówka z dawnych lat. I ona jest taką bardzo, jakby to młode padali, wypasioną. Sam ta jedna rączka to jest ebonitowy, jeden z pierwszych tworzyw sztucznych. Ta druga jest drzewiano. Sam są te loki. Sam jest takie coś, co pozwalało te włosy ściągać, ale kaj sam hajcowało. Ja. To była piękna rzecz. To się wkładało do pieca między węglem i się rozgrzewało. No ale powiecie, no dobra, te włosy to się poliły. No poliły. Żeby się blank nie spoliły, to sam dawały baby konścinek gazety albo innego papieru i tak to przyczaskiwały i się dziwały tej gazecie. Jak się gazeta troszkę poliła, no to trzeba było poczekać, aż to wychłodnie. Ja wam się przyznam, że ją pojęcia nie mam, chociaż to taka torszera u mnie doma była, ja pojęcia nie mam, jak sam te włosy trzeba było zawijać i jak je potem wyciągnąć, nie? Ale jak się podziwocie na takie stare filmy, choćby jeszcze z lat 50., to te baby sam mają takie loki, to takimi było klipsami, a dłuższe włosy, lata 30., to richty były porobione takie loki. Czy to było zdrowe dla włosów? No pewnie, że nie, ale też nie znali żadnego innego sposobu, co by te włosy jakoś zakręcić, zrobić te dauerwelle. Były jakieś takie pierwsze lakiery do włosów, ale pierw te włosy trzeba było zakręcić, bo włosy to taki plastik organiczny, no i ten gorąc powodował, że się to jakoś tam trzymało. Ja wam powiem, że ja by się nie odważyła taką torszerą se cokolwiek robić, bo by mi się te włosy spoliły. Zresztą mamulka się jeszcze robili tym, nie? I moja babka to woniało takoby przypalonym mlekiem, to dokładnie tak, ale mam się ta torszera i tak się dziwą, jak szybko mijał czas i jak ludzie poradzili powynokwiać takie rozmaite pierdołki albo też fajne biryty. Ja się myślę, że ja was niedługo wezmę w jakąś rajza, albo w dwie, albo więcej przeszłość, co byście pooglądali, jak to się kiedyś ludziska musieli nabiedzić, żeby mieć coś fajnego. Pojedziecie ze mną, nie?